pireng kén Dwagung Mistri. Nak tan kuping né kén bisa mirengang. Gatgat cunguh né bisa mirengang. Oh, to kan suba. Macam-macam kan nyi. Nyi bo sing demen dadi panyeroan gelah ya. Alih cang kemo, lain nyi kemo. Alih kemo, lain mai. Dadi adi nyi. Bukan, bukan kénten, Dwagung Istri. Kenapa Dwagung Istri drika, jang driki, sing salah Dwagung Istri cingakinang. Yén tiang bareng-bareng ditu, sing tiang madan Dwagung Istri. Wéh, cek somong, ya nyi. Oh, mara cang nawang dayan. Dong nyi, angé sai bangun semeng, matandang mun jadi angkel-angkel puri, ya. Bang kadén nyi Dwagung Istri. Tak mungkin, wah, tak mungkin. Ya, ya, sing mungkin. Jangan jegég. Jangan polos. Jangan suka senyum kepada siapa pun. Tan cara Dwagung Istri. Ya jubak, judes, ngomong kasar. Yén ada nak agung kéto munyi. Maksud nyi, maksud nyi kéné? Oh, bang gelah cara mbok gelah to. Yén majalan to, bang ini. Yén gelah kéto, méh, lingkut, nah. Cicing, ada cicing, tenang, asli. Dong lah, oren-oren kéto, wo. Wah. Mau pelarian, ya? Aduh, Dwagung Istri. Pang kuda tiang sampun ngaturang. Dwagung Istri, Dwagung Istri sampun nanem. Sampunang malih maplalianan. Nang maplalian, ya, gelah demen, wo. Ayo, ayo, maplalian, ya, wo, ya. Tan joyan demen, gén. Mura magending napi? Magending, ngigel, ngigel nak mula. Apa? Ngigel? Tuyuh, tuyuh, ngigel, ada orang-orang ngigel. Dwagung Istri ten dados kénten. Harus bisa ngigel. Napi malih iraga wénten riki di dalam pura. Gelah nak sing bisa ngigel, wo. Nyanyi ngurukan ngigel. Ya. Oh, nyi kal ngurukan ngigel. Apain, apa? Nggih, mawa jadi guru. Dwagung Istri jadi murid, murid. Iya, Bu Guru. Guyub, Bu Guru. Iya, Bu Guru. Nah, jani ajak melajah ngagem. Ngagem. Kita nih, ini, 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 ini. Entah. Jani tapak sirang pada. Apa padan kéto? Kéné, kéné, kéné. Oh, kéné. Nah, jadi kaki kiri di depan. Dini, dini, dini. Dini. Nah, kemu jete kemu. Oh, main. Nah, jadi tangannya hap. Nah, ngat jadi. Ngat. Apa mana ngat? Jongkok, bedik, jongkok. Jongkok. Nah, pintar. Wéh, senyum. Kejengat, kejengit. Condong kanan apa condong kiri? Kan condong kanan, condong kiri. Tegak, tegak. Nggih. Wih, tegak, orangnya kan sing cari condong adané. Engkén ini. Kok tiang milu bingung nah. Tari condong nih, nah. Ah, tari condong. Ané taboné. Na, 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 na. Oh. Ini contohnya mana? Tuutin mawak. Nah. Tangannya kéné. Ngat, ngat. Tuutin mawak. Wah! Jangan makesiab. Kan tari condong adané to ngeliak sadangané. Iya, orangnya nak kéto ya saya tepuk gelah, nak kéto saya kéto ya tuutin gelah. Nah, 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 pedih-pedih, wah. Kangguang nak malu montong uruan gelah ngigel. Mak gelah ijo. Mimi kali mangkin nakonin raka. Mé pun dija kadén. Yéh. Wau tiang inget. Kok wénten parung? Apa madan parung? Sangkep, sangkep. Ah, sangkep. Dah aja gelah-gelah sangkep kéto. Baru mulai sangkep. Wah. Aduh. Bagus istri, ajakan sangkep ya tiang apa ingan? Oh, oh. Yén misalnya alih-alih gelah aja, aja gelah sing, terus gelah ada ditu, sing. Bocoran gelahnya main. Makané sangkep jani ke puri. Nah, nah, nah. Ngiring kaé gelah, mana? Ngiring, ngiring, ngiring. Ayo, ayo, ke puri. Udah, ayo, Bang. Inggih. Suba nyak cara Patih Agung. Kanggoang Patih tumbén-tumbén. Ya. Patih asli. Yén asli bragah, bragah. Yén pemula tundén bragah. Uling jam 3 i déwék suba mapayas. Amat semangat ya dadi patih. Pang sing pocol kadi rasa i déwék. Dadi patih tetadat. Uli pajarakan dini dadi patih agung. Ada né tidak pun. Kéwala yén sing marasa tuah i déwék. Wayah ngaba basang, empat ngaba papat, sing wani dini dadi Mahapatih Agung. Yah. Yén satuang lantas. Ada né Ida Dwagung lingsir sakadi mangkin. Yén ngap ngelingap. Sangkaning apa? Penangkep Ida Dwagung lingsir. Sing mula i agung lah kadék-kadék. Wah. Ya mula saja. Idup di gumi né satwinaluya mabalih wayang, yén nyidamang déwék. Makejang alih pang sida dadi menang. Disubané karuan lantas selem kalawan putih. Nganti masiat. Méh-méh ngemasin mati. Pang prasida nginih di gumi, nginih kén ngukutan. Kéwala kéngkén kadén unuké, kéngkén kadén itung dalangé, jeg jemak kayuné jeg tancep. Cah. Adané wayang di tengah keropaké, kanti pegat lima ya batis gelis. Sing ada nak kedua. Yén i déwék sing nyak kekéto. Yén sing tuah i déwék, maan ngitung gumi ja pura. Sing jemak mati. Kéngkén. Né jani raosang lantas. Kangin né orahang déwék kauh, ya gugu ka Ida Agung. To mawinan, yén dot idup élah, idup aluh, mai. I Agung ngajak beruang. Nyén nyak beruang jak I Agung? Mani beliang katok besik. Aduh, jani dadapang. Dadapang ku paruman lawan. Pidaging mamitang lugra titiang. Angop sayuwakti titiang ngantenang kuat kawibawan. Oh, coba di déwa. Yén nirgamayang titiang sakadi Sang Hyang Surya nyinar di kandang jagat. Tur wénten nyamin pada lan pada. Kémaon nunas lugra titiang. Medalé sakadi semeng. Kotangkil ngantuk titiang pangabih-pangabih Ratu Mahkota. Menawi wénten titah sané katiba ring singgih titiang, durus déling titiang pawecana. Lima. Inggih nunas lugra titiang Ratu Agung Lingsir. Madaging minakadi atur pangabih mautama duéné. Duaning medal sakadi semeng, katangkil antuk baudana tanda mantri tanda sami. Menawi wénten pawecana sané dahat, jagi katibaken mangda titiang tatas sauning durus-durus Ratu ké pawecana Ratu. Sayuwakti patut kadi atur pangabih. Napi menawi wénten sané pacang baosang? Sareng sami sampun mapupul iriki. Mangda uning napi kadi pangabih. Sabahin titiang pawecanan. Aji, Paman, wau dana-dana mantrin gelah ajak makejang. Pangabih linggih gelah dini di dapura. Gargita nyén kayun gelahé, Paman. Apa ané makawan? Wan kaduegan Paman. Batin Paman ngabih linggih gelahé dini. Wastu sida panegarana. Mah ripah loh jinawi. Tata tentrem kerta raharja. Dasarin pan praja nitine, Paman. Adané nyén gelah buka jani, ngutus anak buka Paman, apang sida Paman nangkilin gelah dini di paseban. Sing ja ada lén. Ada ané lakar tetehin gelah kapining paman ajak makejang. Unduk kawerdan gelahé dini. Ketuan gelahé dini, paman. Suba sida nyén ngemasang putra dadua. Ané kelihan maparab Diah Widyasari. Ané cerikan maparab Diah Margasmari. Né nyén anggon gelah kena di kayun gelah. Suba nyén menggah da, suba sandang alapi rapi, paman. Yén aliang gelah, tata titiné dini di dapura, kayun gelah, pianak gelah ané duuran. Apang sida nyén alapi rabi maluan, tur ngentos linggih gelahé dini di dapura. Kénkén mirib, Paman Agung? Yén indik wénten minakadi kekaya Cokor I Déwa, sira sané dadi pacang niki. Wénten kaprabuan kaya kadi sapunika. Yén manah kata titiang, sampunang paguh Cokor I Déwa, sumanah saya. Tapi dia mawinan. Jagat Palungguh Cokor I Déwa, lemah lipat. Wénten raris Ida Hyang maka kalih nista ayu paripurna Ratu Dwagung. Tan kirang, tan kirang Ratu dadi pacang nyarah nyeledi iriki keprabon. Nggih, wantah patut minakadi atur paman duwé. Pikayun Palungguh Cokor I Déwa, ngayunang parindikan jagat duwé, ngayunang minakadi Ida Hyang sareng kalih. Sampun gumanti mangkin sampun anom. Antos sampun gumanti alaki rabi. Mangda prasida gumanti ngentos linggih Palungguh Cokor I Déwa. Yaning kawilih kangkah. Sredoking uni. Dresta sané sampun mamargi ring pujang, wantah sané duuran Ida Hyang riin minakadi jangkep alaki rabi sapunika, kéto sané makénkén cara mriki. Man. Yén duuran, cek déwan patut punika dah. Gargita nyén kayun gelah. Atur paman buka kéto kapining gelah. Adi, ada nyén pangapih linggih gelahé dini. Labuh wacana dini di paseban. Kénkén mirib kayun I Déwa. Punapi? Mangkin, mangkin dumun. Kaniwang tiang miragi napi pawecanan Beli Agung iwau. Dong okan beli manten sané kayunin beli. Pianak titiang tan kayunin beli. Titiang nang marasa ngelah pianak tunean benang sap. Indayang ja kayunin. Yén ané jegegan payu dumunan, ané tunean lantas ten payu. Adi, kekeneh ban beli adi. Kayun I Déwané cutet apang putran I Déwané alapi rabi maluan. Da nyén I Déwa sumenia, da nyén I Déwa sumanangsaya kapining beli. Aturang. Suksma Beli Agung. Yén sampun kénten pawecanan Beli Agung, Liang manah titiang kayun. Napi malih titiang sampun ngamargiang séwala patra sareng I Cening, Radén Jaya Prakosa saking Metaupura, Beli Agung. Pilih-pilih I Déwa sampun ngamargiang séwala patra. Nah, Paman. Ya, ya. Cara atur ya istrin gelah, rabin gelah, suba ngamargiang séwala patra, lan jani Paman maparidadak. Nok, biarin gelah. Nggih, sapunika durus, durus, durus. Yén sing ancuk tabuhané, sing nak ngriung ya. Yén mbok kéné lantas paitungan. Sinah. Kéngkén pamatut bicarané di déwék. Nah, nah, nah. Héh, Paman Agung. Dong pocol gelah nadan Paman uli pajarakan mai ka dalam. Jeg sing ngelah semu Paman kapining gelah. Udah cumpu tekén panak tumin gelahé Idi Biasari malunan nganten. Agung, sampunang Palungguh Cokor I Ratu sané arsa ring atur titiang wau ring paseban. Punika kénten sandiwara. Sujatiné titiang wantah nyujug ring pikayun Palungguh Cokor I Ratu. Kemuda né kelih kembang, malunan né alit dumun lebih stres nika. Nah, yén kéto, kekayun suba ban gelah. Sakéwala kéné, Paman. Nah, malu, Paman. Napi, napi wénten? Napi wénten? Napi? Paman. Kéngkén cobaan Paman. Pang sing I Cening uli Mataupura, kacunduk tekén panak tumin gelahé Idi Biasari. Yén indik punika sampun asupan saja. Banggiang titiang itungan, ya gampang. Aduh, aduh. Nah, yén suba kéto, Paman. Nggih. Ngiring gelah ka puri. Nggih, durusang. Uli ngebulan muruk Tanjung Kancut sing bisa-bisa. Nih, melali. Yén suba nyemak gaé usak-usak, jagi agung keberangkatan beres.